Takulandirani pano pa Sama Vita YouTube channel ndipo nkhani zathu za msiku lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu ndiyokhuza Malawi Defense Force kumene kwachitika nkhani imene anthu a Malawi ochuluka kumene kwachitika nkhani yomwe a Malawi ochuluka kuzifunsa mafunso kuti izi zitheka bwanji kuti zichitike ku Malawi Defense Force. Nkhani yonse ndionena kuti kumeneku kudasowa boti limene lidasowa Saturday, ndipo boti lilo linali la ku Malawi Defense Force limene silimapezeka kuchokera Saturday. So Malawi Defense Force adayamba kafukufuku awo ndi kuyamba kusakasaka katunduyo, ndipo mwamwayi zapezeka kunena kuti botilo lapezeka ku Mangibe kumeneko ndi ku Mangochi, komanso komwe kudasowera botilo ndi komweko ku Mangochiko kumene kudasowera botilo. Koma mafunso amene Amalawi akuzifunsa ndionena kuti izi zatheka bwanji kunena kuti kumene ndi komwe kumakhalanso chitetezo kuti anthu akakwanise kuba boti. Anthu akulankhula zochuluka kunena kuti ku Malawi kuno ngati dziko silimakhala serious pochita zinthu. Yakufotokoza kunena kuti Malawi Defense Force ndi modzi mwa ma institution amene amatengedwa kuti ndi achitetezo kwambiri mdziko lino, kotero ndikosayenera ndi kuti kukasowe chinthu. Komano zimatha kuchitika zochitika moyo muno ndi zambiri, popeza zinthu zina zimakhala zosayembekezereka, komanso akuba ena ndionera kuti amakhalanso nawo aluso. Well, sidi kuchemerera kuba, komano ndikufuna tingogawana nkhani imene kunena kuti ku Malawi Defense Force kunasowa boti. Mwamwayi botilo lapezeka, koma chimene anthu akudabwa nchonena kuti ku Malawi Defense Force kusowa bwanji boti. Ndipo nkhani ndionena kuti momwe boti losowa limapezeka kumeneku ku Mangochi linapezeka kunena kuti pomwe linalipo lidalibe munthu aliyense, komanso chinthu china chodabwitsa nchonena kuti engine yake komanso pamodzi ndi tanki imene ndiyo ikira mafuta inapezeka kunena kuti ndionena kuti ayiphwasula yangosidwa pamalopo itaphwasulidwa. Ndipo mmodzi mwa anthu amene adali nawo pamalopo amene ndi akayunula, iwo adasimikizira zakupezeka kwa botili kunena kuti botili linatengedwa ndi anthu ena ake, lidasiyidwa pamalo pomwe lapezekerapo ndi katundu yense wopanda aliyense osowapo, komano chabe nchonena kuti zinthu zina sizinali m'malo mwake. Sono IMDF ayambano nawonso kukhala ndi leakage kapena kuti kuberedwa, zimene ndi zodabwitsa kwambiri kunena kuti department ya security imene imakhala yamphamvu kwambiri mdziko lino kundi kumenenso anthu okuba akukulowerako ndi kupita kumakasolosa zinthu. Mukuiona bwanji nkhani kuti imodzi mwa ma department amene ndi wodalirika kwambiri mdziko lino ndi omwenso akuyambiridwa kuberedwa? Well, timve maganizo anu comment section za momwe mwayonera nkhani yakusowa kwa boti ku Malawi Defense Force imene yapezeka m'Mangochi. Yapezeka ndi zinthu zake zonse, koma engine komanso tank zidalekanisidwa. Well, timve maganizo anu in comment section. Mu video iyi mwanandine Mike Thompson. Ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tenso kupasana na ma videos amene tikuonzera pano pa Sama Vita YouTube channel. Bye.